Akashvani presents Morning News. Good morning, I'm Anuja Kumar. The headlines. Nation celebrates 79th Independence Day today. Prime Minister Narendra Modi hoists the national flag and addresses the nation from ramparts of the Red Fort in Delhi. Prime Minister salutes the valour of our soldiers for success of Operation Sindoor. India to launch mission Sudarshan Chakra to create powerful weapons system to thwart any attempt by enemies. PM says India is preparing for Gaganyaan and also working towards building the country's own space station. PM Modi promises big Diwali gift in form of next generation GST reforms. Prime Minister announces rollout of Pradhan Mantri Viksit Bharat Rozgar Yojana with an outlay of around 1 lakh crore rupees. And in chess, German Grandmaster Vincent Keimer wins Quantbox Chennai Grandmasters 2025. And now the news in detail. The nation celebrates its 79th Independence Day today. Prime Minister Narendra Modi led the Independence Day celebrations from the iconic Red Fort in Delhi and hoisted the national flag. Addressing the nation from the ramparts of the iconic monument, Mr. Modi saluted the brave soldiers of the Operation Sindoor, saying that the operation is a powerful testament to the valour and precision of country's armed forces. साथियों, हमने ऑपरेशन सिंदूर में देखा है मेड इन इंडिया की कमाल क्या थी। दुश्मन को पता तक न चला ये कौन से शस्त्रास्त्र है, ये कौन सा सामर्थ्य है जो पलक भर में उनको नष्ट कर रहा है। लेकिन हमें मेड इन इंडिया की शक्ति हमारे हाथ में थी, सेना के हाथ में थी। इसलिए बिना चिंता, बिना रुकावट, बिना हिचकिचाहट हमारी सेना अपना पराक्रम करती रही। He said the government gave the armed forces a free hand, allowing them to strategize, set the target and decide the timing. The Prime Minister said the country's brave soldiers gave the enemies a befitting reply beyond their imagination. 22 तारीख के बाद हमने हमारे सेना को खुली छूट दे दी। रणनीति वो तय करे, लक्ष्य वो तय करे, समय भी वो चुने और हमारी सेना ने वो करके दिखाया जो कई दशकों तक कभी हुआ नहीं। सैकड़ों किलोमीटर दुश्मन की धरती पर घुस करके आतंकी हेडक्वार्टर्स को मिट्टी में मिला दिया। He highlighted that Indian armed forces attacked hundreds of kilometers into the enemy territory in Pakistan and turned the terrorist headquarters to dust. He said every Indian was angered by the horrors perpetrated by terrorists in Pahalgam and Operation Sindoor is the expression of their anger. हमारा देश कई दशकों से आतंक को झेलता आया हुआ, देश के सीने को छलनी कर दिया गया है। अब हमने एक न्यू नॉर्मल प्रस्थापित किया। आतंक को और आतंकी को पालने पोसने वालों को, आतंकियों को ताकत देने वालों को अब हम अलग अलग नहीं मानेंगे। वो मानवता के समान दुश्मन है, उनके बीच कोई फर्क नहीं है। Mr. Modi said that India has now decided blood and water will not flow together. Mr. Modi mentioned the people of the country have now realized that the Indus Waters Treaty was unjust. The Prime Minister said that India will no longer tolerate nuclear blackmail. अब भारत ने तय कर लिया है कि न्यूक्लियर की धमकियों को अब हम सहने वाले नहीं हैं। न्यूक्लियर ब्लैकमेल लंबे अरसे से चलाया, अब ब्लैकमेल नहीं सहा जाएगा। आगे भी अगर दुश्मनों ने ये कोशिश जारी रखी, हमारी सेना तय करेगी। सेना की शर्तों पर, सेना जो समय निर्धारित करे उस समय पर अब हम अमल में ला करके रहने वाले हैं। Prime Minister Modi said this Independence Day is a festival of hope and aspirations. He said this occasion is about the resolve of 140 crore Indians and the pride of country's shared achievements. Mr. Modi said that the nation is continuously strengthening the spirit of unity. He said for the past 75 years, the Constitution of India has been a beacon of light and guiding the people on their path. भारत के संविधान निर्माता अनेक विद महापुरुष राजेंद्र प्रसाद, बाबा साहब आम्बेडकर, पंडित
सरदार वल्लभ भाई पटेल, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी, इतना ही नहीं, हमारी नारी शक्ति का भी योगदान कम नहीं था। हंसा मेहता जी, दाक्षायणी, वेलायुधन जैसी विदुषियों ने भी भारत के संविधान को सशक्त करने में अपनी भूमिका निभाई थी। Prime Minister Modi said that the country is also celebrating the 125th anniversary of Dr. Shyama Prasad Mukherjee, who sacrificed his life for the Constitution of India. हम आज डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी की 125वीं जयंती भी मना रहे हैं। डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी भारत के संविधान के लिए बलिदान देने वाले देश के पहले महापुरुष थे। संविधान के लिए बलिदान, धारा 370 की दीवार गिराकर एक देश एक संविधान के मंत्र को जब हमने साकार किया तो हमने डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी को सच्ची श्रद्धांजलि दी। Prime Minister Modi said that India will launch mission Sudarshan Chakra to create powerful weapon system to thwart any attempt by the enemies. Mr. Modi said in the next 10 years, by 2035, this national security shield will be expanded, strengthened and modernized. Prime Minister Modi saluted the dedication of RSS volunteers in serving the nation over past 100 years. He said with the resolve of Vyakti Nirman se Rashtra Nirman, Swayamsevaks dedicated their lives to the welfare of the country. He said RSS is the biggest NGO of the world which has a history of 100 years of dedication. Prime Minister Modi said that the country is witnessing the feat in the space sector and it is filled with pride. He said Group Captain Subhanshu Shukla has returned from the International Space Station and in the coming few days he is coming to India. स्पेस सेक्टर का कमाल तो हर देशवासी देख रहा, गर्व से भर जा। और हमारे ग्रुप कैप्टन शुभांशु शुक्ला स्पेस स्टेशन से लौट चुके हैं और आने वाले कुछ दिनों में वो भारत भी आ रहे हैं। हम स्पेस में भी अपने दम पर आत्मनिर्भर भारत गगनयान की तैयारी कर रहे हैं। हम अपने बलबूते पर हमारा अपना स्पेस स्टेशन बनाने की दिशा में हम काम कर रहे हैं। The Prime Minister also said that over the past 8 years, the government has undertaken a major reform in GST and it is bringing next generation GST reforms very soon. पिछले 8 साल से हमने जीएसटी का बहुत बड़ा रिफॉर्म किया, पूरे देश में टैक्स के बर्डन को कम किया, टैक्स की व्यवस्थाओं को सरल किया और 8 साल के बाद समय की मांग है कि हम एक बार उसको रिव्यू करें। हमने एक हाई पावर कमेटी को बिठा करके रिव्यू शुरू किया, राज्यों से भी विचार विमर्श किया। हम नेक्स्ट जनरेशन जीएसटी रिफॉर्म्स लेकर के आ रहे हैं। ये दिवाली के अंदर आपके लिए तोहफा बन जाएंगे। सामान्य मानवीय की जरूरतों के टैक्स भारी मात्रा में कम कर दिए जाएंगे। Prime Minister Narendra Modi today announced the rollout of the Pradhan Mantri Viksit Bharat Rozgar Yojana with an outlay of around 1 lakh crore rupees for the youth of the country. आज से प्रधानमंत्री विकसित भारत रोजगार योजना आज ही 15 अगस्त को लागू हो रही है। इस योजना के तहत निजी क्षेत्र में पहली नौकरी पाने वाले नौजवान को 15,000 रुपया सरकार की तरफ से दिए जाएंगे। कंपनियों को भी नए रोजगार देने के अवसर जो भी ज्यादा जुटाएगा उनको भी प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। प्रधानमंत्री विकसित भारत रोजगार योजना करीब 3.5 करोड़ नौजवानों को रोजगार के नए अवसर बनाएगी। Prime Minister Modi said that the government is now working towards making India a self-reliant and developed nation. He said the foundation of Viksit Bharat is Atmanirbhar Bharat and today India is building a modern ecosystem across every sector. Mr. Modi appealed to the young scientists, talented youth, engineers, professionals and every department of the government to produce made in India fighter jet engines for aircraft. एक राष्ट्र के लिए आत्मसम्मान की सबसे बड़ी कसौटी आज भी उसकी आत्मनिर्भरता है। विकसित भारत का आधार भी है आत्मनिर्भर भारत। आत्मनिर्भरता का नाता हमारे सामर्थ्य से जुड़ा हुआ, इसलिए हमारे सामर्थ्य को बचाए रखने, बनाए रखने और बढ़ाए रखने के लिए आत्मनिर्भर होना बहुत अनिवार्य है।
Prime Minister Modi noted that India has overcome the obstacle and moved forward with the work on semiconductors in a mission mode. He said 6 different semiconductor units are taking shape on the ground and approval has also been given to 4 new units. He said by the end of this year, Made in India chips will be made available in the market. आज सेमीकंडक्टर जो पूरी दुनिया की एक ताकत बन गया है, हमारे बाद कई देश सेमीकंडक्टर में आज महारत हासिल करके दुनिया में अपनी ताकत को प्रस्थापित कर रहे हैं। आज हमने उस बोझ से मुक्त होकर के मिशन मोड में सेमीकंडक्टर के काम को आगे बढ़ा है। 6 अलग-अलग सेमीकंडक्टर के यूनिट्स जमीन पर उतर रहे हैं। This is Akashvani giving you the news. For quick news updates round the clock, follow us on our X handle at AIR News Alerts. And for details of these stories and more, log on to our website www.newsonair.gov.in and download the News on AIR app. President Draupadi Murmu has approved 127 Gallantry Awards and 40 Distinguished Service Awards to the Armed Forces and Central Armed Police Forces personnel on the eve of Independence Day. These include 4 Kirti Chakra, 15 Veer Chakra, 16 Shaurya Chakras, 2 Bar to Sena Medals, 58 Sena Medals, 6 Nau Sena Medals and 26 Vayu Sena Medals. The President has also approved 290 Mission in Dispatches and Tat Rakshak medals to 5 Indian Coast Guard personnel. On to sports. In chess, German Grandmaster Vincent Keimer has won the Quant Box Chennai Grandmasters 2025 with 1 round to spare, becoming the first sole champion in the event's history. The 20-year-old secured the title after drawing with Dutch Grandmaster Jordan van Foreest. While other results confirmed his victory, his performance also pushed him into the world's top 10 in live ratings for the first time. In athletics, India's Ankita Dhyani has clinched the women's 2,000-meter steeplechase race at the Grand Slam Jerusalem 2025 meet in Israel. With this win, she broke the national record in the event. Ankita clocked 6 minutes and 13.92 seconds to claim the top spot, followed by Israel's Adwa Cohen in second place. In squash, India's Akanksha Salunke and Anahat Singh stormed into the quarterfinals of the Bega Open Women's Championship in Australia. In the women's singles pre-quarterfinals yesterday, 5th seed Akanksha Salunke edged out Australia's Sophie Fadali with a 3-2 win, while top seed Anahat Singh cruised into the quarterfinals, securing a straight 3-0 victory over Australia's Sarah Cardwell. And now for a look at today's newspapers, it's over to Sarabjit Kaur. Thank you, Anuja. The nation recognizes its brave on the occasion of Independence Day. Hindustan Times states on its front page, Operation Sindoor heroes conferred with top gallantry honours. The President, in her address to the nation on the eve of Independence Day, hailed the country's firm resolve in Operation Sindoor as a landmark event emphasising the country's unity and growing self-reliance in the defence sector, cites the pioneer. Quoting the Supreme Court directions to Election Commission, the Indian Express writes, publish list of 65 lakh deleted voter names with reasons accept Aadhaar as ID to include. And finally, after 18 years, S&P rates India higher for resilience, citing robust growth and fiscal consolidation, states the Economic Times. And with that, it's back to you, Anuja. And now, before we end the bulletin, the headlines once again. Nation celebrates 79th Independence Day today. Prime Minister Narendra Modi hoists national flag and addresses nation from ramparts of Red Fort in Delhi. Prime Minister salutes the valour of our soldiers for success of Operation Sindoor. India to launch mission Sudarshan Chakra to create powerful weapon system to thwart any attempt by enemies. PM says India is preparing for Gaganyaan and also working towards building the country's own space station. PM Modi promises big Diwali gift in form of next generation GST reforms. Prime Minister announces rollout of Pradhan Mantri Viksit Bharat Rozgar Yojana with an outlay of around 1 lakh crore rupees. And in chess, German Grandmaster Vincent Keimer wins Quant Box Chennai Grandmasters 2025. And with that, we end the morning news. Have a nice day.